أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, dhoóñr beggúnoré házar házar salam, cóñço beggúnolla dua. Aññí onorár bái Nurul Amin, aijja 31 tarík, 12 mac, 2018. Onorár muúntu aiyére The Voice of Rohingya TV torfóttu onoráre kissú hóbor hoibálla aiccí. Ar aijja ekkán bicí important hóbor hoó zadde ki buli hoilé, añára Ruáingga báiyain ókkol zedún decór bútore asó, ar Bangladecór mazé asó, ar Saudi Arobor mazé asó, onorár beggúnoré hoó zadde ki buli hoilé, ehón añárár hás gorí Ruáinggar koumor bútore bicí issá añára dehír de lagalagi bicí dehír. Lagalagi ehón añárár fecá boni giyói. Marfettú iloti more foijjonto zehán zeçé zaibou zoggói, mogor añáráttu lagalagi kiyólla roi giyói, añárár fóti yían añára báfi gorí no farir. Etolla báiyain ókkol, decór bútore asé de ín adde, Bangladecót asé de ín adde, Saudi Arobot asé de ín, meérbani gorí uggúa Ruáingga bái hísabe Ruáingga báiyaindóre hoóidde, uggúa maincé golti gorók, sóiyi gorók, tuáñra zodi íbaré ducmanai goríballa zodi tuáñra lagalagi goró de, e lagalagi yíanor zoriya manúic íba dukkót fori zaibou, íbar fuaincán dukkót fori zaibou. Etolla ducmanoré uddúa zendilla duk dibou duk, maincé ferecani dibou duk, onorá yíangan lagalagi gán nogoríba. Hámica sobor goríba. Ar noóile face to face honó ekkán mamala táile yían settle goríba, kucíc goríballa, settle goríballa kucíc goríba. Lagalagi gán nodiba. Hás gorí Bormár bútore sailé yó Mongdu Busidong Rasidong zedún lagalagi der, gorér, Bormár militari zedún lagalagi gorér, ín beggún añárár koume ódede añáráre hótom goríballa lagalagi gorér. Hás gorí Bangladecór mazé yó Tennabot, Hoicca Bazar, Rairoad, Sitagong mazé zedún ere lagalagi gorér, ódede añárár koume añárár koumoré hótom goríballa lagalagi gorér. Ar Saudi Arobor mazé yó eçé honó ekkán óile mottor age lagalagi goríballa duñra duñri goré. Dóro, honó ekkán mamala óiye, cóñço mamala, dhoóñr mamala óiye, wallai hoóde toré aññí lagai diyum de. Honó ekkán mamala óiye, wallai hoóde toré lagai diyum de. Lagai diye ehón añárár fecá ói giyói. Lagai doon mani ezzon ezzon cugul gorí gorí aré duk doon. Añár eçé yó bout zon aiyé. Hoóde tuáñr babot uite endilla hoór, tuáñr babot uite endilla hoór. Aññí hoóidde, ó bái, one añár iyór mazé ailé, añár babote maincé bála hoók, añár babote maincé bura hoók, añár iyór mazé nohoibá. Bála hoilé tó añáttu kúci laibó, bura hoilé añáttu guccá uçíbo, étolla ar zonor bála bura yían iyór mazé nohoibá, tuáñttu ki hoitó mone hoó yían hoó. Íte añálla bonnai gorók, yían añálla hóraf hotá hoók, yían añár guná maf ói zargói de. Aññí yíanor fice zaiyáre ehón aññí time pass gorí nofaijjúm, ítalla hoijja bazai nofaijjúm. Íte bonnai goráttu hoók, bura hotá hoóttu hoók, añár babote añár guná maf ói zargói, tui yíangan lagai diyó de yían añáttu gom nolager. Lagai diya diyó gán ikkine meherbani gorí onorá nogoríba buliyaré aññí aros gorí, hás gorí Bormár bútore asé de añára Ruáingga báiyain ókkol, Bangladecót asé de Ruáingga báiyain ókkol, ar Saudi Arobot asé de Ruáingga báiyain ókkol, onorá lagai diya di, ei cugul gorí, ei hangan ikkin nogoríballa buliyaré aññí aros goríyaré onorá aijja request goillám yían. Ar aijja hóbor hoó zadde ekkán zoruri ki buli hoilé, Ruáingga thaimot yó Bormár armire, Bormár armir loi larái óiye. Rakháin thaimot yó larái goijjé. Kecán thaimot yó larái goijjé. Cén thaimot yó larái goijjé. Wa Palong thaimot yó larái goijjé. Mogor Bormár militariye honó uggúa koumor pablikor fara mazé zai, górot zaiyaré, ottú helikoptar loiyaré, bam blast nogoré, bras nogoré. Mogor añára Ruáingga fara mazé aiyaré, Bormár militari e helikoptar ókkol loiyaré bam blast goijjé, bras goijjé. Yían tuáñra nofoóraibá. Arkan armiye marer, mogor Arkan armire mari baade honó mogore ítara honó ottú faiyar nogorér. Keccañó marer, cáñó marer. Wa Palongó marer, Keñó marer, mogor ítara pablikot zaiyaré, ítara bras nogorér, pablikore aró hánai.